Azo ma zay. Azovako, hainao io. Vadinao zomba zay. Azomba zay. Azovina na ty. Azovina na ty. Tsy fantako. Ambaranao tsyhenoko mavadibadikonao teo. Olo diso numéro, olo diso Misy numéro. numéro ka le magnantso anao. Olo diso numéro teo. Azovina magnantso anao teo. Diso numéro. Azovy viavina teo. Telefone nakasy tiako savasavana karaha io ty. Azovy viavina magnantso anao teo. Olo diso numéro fa encore. Misy numéro ke vadiko. Mety maro vady donc viavy zay agny. Azana. Viavy maro vady. Izy mivolagna i anao. Avina. Azovinao viavy teo. Ino tsy haiko. Tsy hainao ke magnantso anao vadiko. Olo diso numéro tsy haiko tena tapaka. Azovinao viavy teo iza. Tsy haiko zay. Tsy hainao. Magnantso anao vadiko avy eo ahaiza anao. Tsy mivolagna anao. Anao koa volagniko zany. Azariko sana hoe. Olo tsy haiko nomponao. Anao mipodiana manjy, anao manjino. Ke matozy magnantso anao ka zegny izy miaraka aminao. Tsisy olona andeha hagnantsognantso anao fatany amin'ny telefoninao zegny. Tsy vadikonao amizay. Zay tsy vadikonao zay. Anao vadiko. Amanafo. Olo magnantso, olo koa magnantso amin'ny telefoninao magnantso ianao vadiko. Ka zegny olo miaraka aminao. Olo tsy andeha hagnantsognantso anao vadiko fatany zegny. Oh, Onino? anao manjy. Zaho ko tiako maregny raha mariny hoe azovinao viavy teo nagnantso teo igny. Oh, olo nakazako intaninao. Aloha manjy hoy za. Aloha manjy anao. Manjia. Aboko mitody aminaka ty anao, mitody aty anao volagno, mitody aty. Za tologna. Aboko sa mitantena za question zegny.